Февралин Харендалонда, Борят Улсет Олгайлыкшы Алексей Циденов, Тамирэх Ушылтын программада Хобилтануды оруылба. Бокс, самбо, слота барылдан, болон хул бумбага хукжолгады, мунга хамалылыға, нэма гаран сайты хурегор ихы болыба. Хырбая бюджетті има аргын бая бол, урит Тамирэх Ушылгады нымылты мунгын хахын дурылгын дэрі хамалыгдадыг байға. Эны долон ханықты национальный технологии гүгін үмхи зорғанты, ажықы етомы хүрінгітінді ашылығыды дамшулықы тұхы хылсэн баталықдықы гүжі улысайты олайлықшы долғы ба. Тихыды эны үмхи интерактивны табын тамирай талменуды барихайым. Мұны дыры туз тұлыпты бұлдықы ажыл яблогды жабайына. Тамирай талменуды барилығы эны жылды Бусиназерскотады гүрүлбі аршан хүрінгутты хилхайым. Улаунда да Тамирэ Талменуд юбилейный болон орешкове нырымжыты амаралгын қызырнутты би болоха. Орса юрынхылықшы Владимир Путин өне удырнутта Бурят олсая қошын табытығы зенитіні ракетіні бригадын гвардин гүгін нырыты болоғын тоқай зарлекті ғар табиба. Тусныры хобин бүрділнуды үсі көріну хамағалығыда дэшылқы ябыдалай болон гүріне әрілтір. Зіпсікті зүрішілі ғуриме. Алынитын батыршылғы болон шын зорик. Тактурите, батар зарик харулгане тулу алгагдаба. Эйны данса февралин харюндырбынды хыблыгдыжы хусынды орба. Туз бригада зунзыгы сереге тэрэкті ардыг юм. Февралин хайын найманда Бурят ТВ собак убыр байгала хизарты албын яғор худылжы ихилба. Дамжулону дылгысы Ростелекомгығын отығын қалбағыр ябулагдыжы ихилы. Тихыды харакшат Бурят улыстымыты долон зун тәбедахи топшыдары Бурят ТВ собак хараха арғатай болыба. Я вас всех поздравляю с началом телевещания на территории нашего Забайкальского края, единственного круглосуточного телеканала Бурят ТВ. Где многие хохотливые, где иные хорошие мосты, багих ажилхды. Агым буряда тюрега захиран бурятта ве субакта хамта убыр баглахи зареде бискрте дамжолануда хоролгдже ихилхинтула аргугуиха ажил яболгамбена. Сегодня историческая дата, знаменательное событие для всего для всей Бурятии из Байкальского края. Я считаю, что телеканал Бурят ТВ объединяет наши регионы. Потому что бурятский язык – это наша культура, наша история, наши традиции. Убыр байгала хизарға орысы холбоны сенатор Байыр Шамсуев нелтын байыр яғылды хабадыжы. Эны тон шухалы хырык күжі тімдіглі. Мұны дұрны еш ехебін бұлты дұрылжыны. Юдуқырды ехіл ажыл хиттеп бені тетмолы бұрияттығы ағылын мен айтыш ойын. Тренді бүді бұғы болты да құқы көртуінді. Юдуқырды бұрияттығы ешімден мұны айтқыдыны Бурят хүндері, бурят тұнтығы, дамжолай ұлғы. Тихыда убыр байгала хизарты дамжолған ұдай зарлалғын хымжынды, ағын бурады төріғы зәхерған болын бурятты вы собы қойры хорынды харилсаны хылсын баталығда. Қылынар айлға ташия. Элинцеге оксата заншыла ирхим аратта зарюлжа игыл дэшин юргыжа дамжуужа ябахымны болтығым. Тусхым жай болғадыған сыр шезы сағай ғазарай тулолық шытбышы, мұн тихыды ағын бұряды төріғай бұрят қылыны бақшынар хабада. Тихыды түдіңір бұрят қылы ұзылғыды ұшырдық бір хүшелті асудолнуды табиғам байына. Бұрят қылын қыда Беды ғорғын часы тұршы со неделін ұзадық байыңға, ғайышына федеральный стандарт аптыжы нығы часар хан ямырбда ғорғын өтті құрот байына, қойыр час нейхін бедіне ханазы божы, но тибыш е ұқтығын сақсо бұқы программыны материала ұхи бұттуе ұқыжыл, ұқые ұрылдыжыл байыныпте. Тұрушын үйді зажы байқытымны. Класс бұқында қойыр қылың, қойыр литературды өктедіғым орайда дұрғын час. Тихідің яғыл хэн бұрят қыл тәбәдің әмге. Кеді ғылы өйді түрі орғын час болына, долқыды қойыр час болына ғылсыдық.
Бурят ТВ субагай дам жолгануде убербегле хизареде бискерте харолудеже ихилхин сагахоеше, ухибуд балан залушолне їхите ганірхаже, турулхилинде дурлол турулхи бехагаже бакшанарин недане. И на телевидении хода, мне огонь тут ты их крикти, и он тупо хода урожая он уламургатне хлынде их я до толюр больжвен сак хорудоны хлында, тягешь я и мы телевидение, мне ты их то ты бы их жаннабте, юбу хода он дым бурят хлындере телевизор хожве хода ярилданы хлынин яла вайха он дым хлындере Дорож Йорха, інша тенгурульда Шархатан, їх Гейшалте Вехжанатана. Енегер Бурят ТВ Субагай Ургат Хилгин Ажал Дуре Быша. Харин Йередуда Агатосханда Сурбурлок Шаде Халбаре Бегулхар Тусубленхе. Владимир Севрюк, Батыр Ламбаев, Андрей Дармаев, Бурят ТВ, Убыр Бегале Хизарга. Орысылыстым на байгылдалай болонтайрынхи газырнауды хуны нулолу хымжыха сыгналгын жором ток-ток дыба. Ины жоромай ундығы хорида далайын амиты ба амиты бұшы байгалі бұхыйдо сахин хамғалқы талар шалғыжы байлғын мүдейнут орыхы байны. Иымы сак ұргылжын адыглылғын ток-толды орысы зәсіғы газыры турулықшы Михаил Мишустин гара табиба. Тусданцы болбол сак ургылжын адыглылғыды хабадықшыды бүридыл тодорулжа тыдыны зорилғынуды ең батылна. Инді Росгидромет хада ағары хүрігіне далын оғыны нюруғы байдыл шалғыжы байқы болыны. Тихыда Рослес хоз ойын түймір болыңтырыны шалтаға анут, байғалин ямын амитады, болын орғымылнуды байдыл тұхай мүдейсіл. Бурят олысы ирху можын ба убыр байғалы хизары, засық барикшат ор-орын нютық можынуды, амитад ба орғымыл тұхай мүдейсіл соғылулжы байхыйым. Шынжылғын дунгуд ба байғалы сахин қамғалғын байдылы хукжылтыйы оритчылын талға, экологический мониторинг озера Байкалғығын интернет-порталдары табикдыхыйым. Байгалдала сахин хамгалха тулуплылгын гол зарилга, дален экологическа байдыл хэжылга болана. Ажалай ушонныга шыглыл байгалдалай ру, омалин бахилмин жарахын удыйе табилга боланыгыжа расин дасагай казыр долгана. Игір байгалдалайын мүлгіндері. Имы жүкте ханин газарты, дух байкалы гын фильмте танил солуға унгырба. Туз газар дымы шылыгдың аптагуй. Юндып гыхыда фильмын гол гыры эдишедин хусыты байгалдалай болана. А почему мы здесь? Вот это пока не объяснимо, это какой-то зов сердца. Мы, самое главное, решили показать фильм «Дедушке Байкалу», потому что он действительно был одним из основных авторов фильма. И все декорации, все вообще столько чудес, которое произошло с нами со съемок, и благодаря ему мы все 50 человек живы, и никто не заболел во время того, что мы творили в эти 2,5 месяца. Дух Байкала. Гыр болоры харахар фэнтези зюлте уршықты ебадыл харулығын кино гэша. Исігін хубуғы жүгі гэгдігін хэн хамарулхын тула убылы зағыға барылғады хукшын абадан абашына. Тегіжі іні болы саға шуырғанды торыжы. Дылхэн үгі гүнзігі далайын мүлгіндері бұйы-бұйы алданы. Іні болы да байғалай дұрын. Мүдігдікші ғой хусын бұйы-бұйы алықын ғашудыл дабақын тула тоғалына. Фильмін ғол дұрынуды нігі арасы ғабияты зүжікшін Олег Бабуев надығын байына. Себя потерял, бури гнева, обиды, вины и горя. Туз фильм «Бэгл Далайдары» барғашыны ады көрінді үңгірхін жылы февраль хараха апрель болатыр болығыдығын юм. Тіріне бұтылғыды нығдары жарын хүн көбетая арула білі. Фильмің зарим хығығуд шыру хүн ұбылы хахада болығыдағын. Барғашыны адакты ашығудық соң фильм бұтылғыды ехіті тұғылғын байна. Мы выезжали туда, к нижнему изголовью Святого Носа, терялись в дороге, в торосах. Во многом жители Усть-Баргузина у нас получилось, потому что весь поселок Усть-Баргузин подключился к съемкам этого фильма. Они нам помогали, кормили нас вкусно, привечали нас тепло. И поэтому, конечно, можно сказать, что фильм такой у нас народный. Дух байкалығын фильм «Бәкшоны» мартарын үсізге орысы бұхы кинетеатрнутты харлогдығар тұсы болады. Фильм бұтылғыды бұрат олсай сөйлі ямын ғорба ғаран сай түхірік хомылоғын. Владимир Севрюк, Виталий Ратнаев, Бурят ТВ, барғы жыны әмігға.